Kardom pini ilitum chitan panji labangke Indian Army asakuri koson si clan langima lahelo first kitching si nitum kachini ni abangke post amen ke soldier general duty lapen soldier technical lapen soldier clerk lapen soldier treatment lai hoi lo apos amen kitching si ilitum chini sinang lage soldier general duty apos soldier general duty aposal apply dunji ilitum apply dunji bulote ya agency ke arta si gina sala arta karbi pensi tapok arta ke ningkan kretroxy lapen ningkan koira isi laan yang si ilitum arta dulu pulote ilitum Indian Army apply dan iglongpo lapen second apos abangke soldier technical la first abangke GD lo abangke GD apos lo abangke lapen soldier technical ST si torongpo labangke arta bangke ningkan kretroxy lapen ningkan koira kithom angbong si litum apply dan po lapen soldier clerk abangke nilitum SC si tok japon nili labangke ningkan kretroxy lapen ningkan koira kithom anarta si ilitum apply dan iglong chapo lapen Dutchlam soldier treatment ST si tok japon ini ST si tok japon la bangke latas ningkan kretroxy lapen ningkan inkoira yithom ang bongsi ilitum apply dan iglong chapo lapen ilitum height bang nang koi mati di lapen height bang ke ilitum chini chusina height abang ke litum ajon litum karbi bangke ajon mane ijon ubang ijon kiting labangke ilitum ke STH hapan ke ilitum hanke rehaido ilitum ke asan tina trade along da ilitum 162 lidolo poti ilitum han labangke reject jelo lapen 162 bangke do vek nang po ilitum Indian Army apply duni polote lapen chess labangke inning abangke lage la bangke belek dot hai lage first la bangke GD approach long bangke ilitum 77 centimeter donang po lapen 5 centimeter bang itum pakang theknang po 5 centimeter itum pakang theknang po lapen soldier technical ta lasan thakthalo nili first ST tok jot po soldier technical abang ta lata 77 centimeter lapen 5 centimeter itum pakang theknang po lapen soldier clerk abang ke lata lasan thakthalo soldier clerk ta lasan thakthalo lapen Dutchlang lage soldier treatment lata STC tok jabo soldier treatment abang ke lithman kom chat hai lage
chest abang ke 76 centimeter lapen 5 centimeter bang ke ilitum pakan theng nang bong lapen do thulang Charlie bang hello kenang shot Charlie bang hello kenang shot la hello min lo la Charlie yang si awi pati ilitum Indian Army apply dun ilong le lapen Charlie bang kon ansi kenang gi ma ason tena trelon ta ni ding phan pachini pon po first GD ya post long mangke ilitum 10 pasang po 10 mane cap pasang po 10 pass nang po lapen 45 percentage dunangi don tum 45 percentage dunangi lapen all subject all subject lang kai litum 33 marks dunai lapen next bang ke lage solder technical bang ke litum 10 plus 2 nangi 10 plus 2 bute kan lo lage higher secondary second year pasang po a subject 10 plus 2 pasang po lapen stream bang ke jat stream jat is stream tachok lage itum kitchen si ke art kalilo lage science students apply no chot po lage solder technical la long bangke science apply science student dun si apply dun long chot po la bangke science student sita physics subject dun ni physics subject dun ni lapen chemistry subject dun ni chemistry dunangi lapen match dunangi math subject and pon back nangi lapen English subject dunangi English subject and back nangi lapen ke percentage abang ke minimum ke ilitum 50 percentage dunangi 50 percentage dunangi lapen 50 percentage ang bongken ilitum all subject ilitum 40 40% marks dunangi lahilo solder technical trade long kinangi hormo kacharli abanglo kinangi abanglo lapen third abang ke litum solder clerk SC sitok chopo solder clerk lo mangke litum ko ansi ki Charlie kinangi ma ladakta 10 plus 2 nangji 10 plus 2 pass
10 plus 2 pass nang ji la pen stream abang ke science stream bang ke science do nang ji science subject do nang ji la pen physics oh god 10 plus 2 pass nang ji la pen la bang ke ilitun jat a course में chok arts में chok arts में chok arts में chok commerce में chok la pen science stream da science stream में chok la pen percentage bang ke litum lage 60% do vek ngi 60% do vek ngi la pen all subject bang ke la bang ke 50% do ngi 50% brote 50 marks of honor lage mark 50 mark donangi la pen do thulang lage solar treatment ang bong ke itum ke charli nangi la bang ke simple 10 pass nangi simple 10 pass chok bons da mila da a subject tin along ta 33 marks donangi 33 marks donangi la pen ke isi isona la bang ke itum 8 pass da chok solar treatment along ke 8 pass da chok lake solar treatment के 8 pass 8 pass the job simple 8 pass है simple 8 pass la pen के all the subjects है दी all the subject 33 marks देना जी लाहिलो कचाड़ी अंगडेंग लपेन इजोन कौन सी की दिनंगी मा लपेन एचएस कौन सी की थेनंगी मा लपेन एआरटा कौन सी किनंगी मा ला हाई हुई हेलो लपेन नेक्स्ट अब के फिजिकल फिटनेस टेस्ट अब के लगे किचेंसी के केक काट अब के नितुम 1.6 किलोमीटर ला काट उनंजी ला 1.6 किलोमीटर ang bong ben iltum 400 meter mat di pu round silong ada ka fil khiu mati 400 meters ang bong pen ilitum 5 minute 30 second ang bong palidun unangi lapen excellent puluta ilitum 4 minute 30 second 4 minute 30 second la soang bong palidun unangi la adha kan ke 4 minute 30 second ang bong ben 4 minute 20 second ang bong palidun ro biti la pen la bangke la ana si ilitum unu puluta la bangke group 1 long si do po group 1 long si ilitum hana pi kon ko la pen ke group 2
group 2 bangke lage upper bangke 5 minute 31 second second 31 second lapen ke last ilitum qualify bolte ilitum 5 minute 45 second ang bong palitin unagi lapen first group long labang ke second group lo de labang ke second group of hana lapen first group yang sinitum lidinul bote 60 marks long po 60 marks long po mark 60 mark long po lapen ke second group long litum lidunu bolote labang ke 48 marks long po amar long po labang ke 60 amar long ipang ke litum 4 minute 30 second ang bong pen palidun unang po lapen 48 amars kilong hi apang ke litum 5 minute 30 second ang bong palidun ang po labang ke excellent sinitum long pon po lapen next abang ke pula babang hedi pula babang ke litum batai cap bi unang po pulaf abang ke batai cap bi unang po lapen batai cap yang si bi unlo po te litum batai cap yang si bi unlo po te litum amars long po labang ke 40 amars long po lapen batai sir cap yang si bi un brote batai sir cap yang si bi un brote litum 33 amars long po thongke bra ke thom amars long po lapen batai nar cap yang si litum un brote labang ke inkoira troxy amars long po lapen ke patai troxy jong si litum un bote labang ke inkoira si long po lapen patai trowet bote litum labang ke 16 wet po mas nanti pigi lapen long jump abang ke labang ke next ke long jump tadu long jump do long jump abang ke litum 9 feet janong po 9 foot lage litum mx lobby minta unlog lapen next abang ke zigzag balance po hai zigzag balance la therapy lesson pu cake favorite do po cake do po lesson along si litum mana pa dam po la si la fan helon zigzag pu lo la hai ho hello litum Indian Army long kinang short lapen next video bang selam thu po documents ko ppc ke ponangi malata nili video selam thu pon po kardom